Дойду дюнен ан бастыгытын сахалайка да бурудалах ыты кулоннатылар. Бу хотугулу линге Федеральный университет саам биотехнической чинчер институтын кытта биргүлө лейтин түмүгө булар. Ыты олорун Согуру Кореяттан агалан баянай булчута клубтура беддилер. Евгений Тайтунов салгыр. Аспуту я бихону салтону сылларгар сахалайката барта трахинилостар этнохоктар ден себет жахалнан эмери эхэсэс пыттар. Онтан кенжики сылларга Иркутскайтан Западно-Сибирская, онна Восточно-Сибирская лайкалар агалылан сахата буккухан борода бұхытнан сютасыста. Сахата кем атын борода тардары үрдік болуқтақ дебит, ойдыға бия харбы тәрді түхер, онан хлоры элитатаға үрдік мөдетаға болуқтақ, онна түтөбеті лухон соғыз болуынады, бұғаны кәрді кейін хоғыз. Оннотон главный тохтора атаган тыхы барымы надо, биха холоры тергелы бы биха налтыван крадыхы тулуен надо, кени кос нюлах тюлях болон надо, тумнины тулу ергар. Бустандар кэсёп тюбэхэр олэрэн ухатар кыға бипбит байны ден атақ атырыты, аспы цылга аммалуғын олам көйн хэлі гиттен бұл бұттара. Сөйтенер сақытын лайкатын тахарар әлбетер соругу Северна Корея, Суам биотехническай чинчер института өйян, байынайы онна сөйтік ден өсті бір сақа лайкатын кулондан сақа сергер ағылылар. Кыпкар кусылшығы ағылылар кулгағаттан, ну, пробиркаға, растворға, элджебран баранлар, қастағаны неделі баран баранлар, клеккелеріттен, уже атын, үт есі клеккатын, кореетін есі клеккатын туғананлар, эмбрионлан баранлар, ол кереетігір, егер уған баранлар, ике ұйынан, уже сақа лайкаты төрінсіп. Тәмін құрдық іше клонирование механизмы. Өсі құтығы Кореяға білі қонда кәрчәнеден сүріқтемет клоннамыт сақа лайкалыра байынай клубқа берілінділер. Клон ден полная копия барда. Әс жүгінері бұл баққары май ғыта өй ханата үйін барда берілдіқтіқ. Тұқ бар құтыншы данынайын барда берілдіқтіқ бұлыққа. Самы әт ұлатар тұқ приметігер түрен қалынан ұжы бұбырын қалар. Улатыға оғанды дайшы. Сихейін қайыға нұғырысқанынан деформацияланы өлген көтіп бұт ордық бастығы тоқтыра түрі өйіндерін. Білеген аспыт үйе ортотынағы бұлчы тұттыр көмілерін көрден чинчерілі барыр. Дүйін қалары колоннамы тұттыр кенерін күтті бейден науқа көмөтінен Дагастан сақытын борода бұхытынан бігергі тектірі. Евгений Тойтанов, Гаврил Дечков, Александр Жуков, Сақат Левнеті, Джокускай.